spremni smo za našeg prvog super čovjeka. Ja se zovem Jožek Zagorec i živim v Zagorju. Imam točno 10 let i idem v drugi razred osnovne škole Trsek. 2 puta sam išel v prvi razred kada sam bil siguren da sam se naučil sa slova, onda sam išel 2 put v drugi razred kada sam pričekal jednu pucu, štera mi se face dopada. Moja vještina je pijača. Moram spiti pune kiselog vina i uopće nisam pijani. Najveća podrška mi je mamin prijatelj poštar Jura. S njim se najrajši družim iza dućana, mi stalno tam pušimo i pijemo. A nekdar idemo i v birtiju i onda tam igramo pikado. Ja sam Jožek Zagorec i ja sam super čovjek. Zdravo, kako si stari? A dobre sam. Popil sam samo 3 litre kiseloga vina, nije više bilo. Ali bil bi još male popil, ali nije bilo više. Opet si se znači spremio. Je. Odlično. Jesi ti spreman za zadatak? Ako ima kaj za spiti, ja sam spreman. Zadatak je sljedeći. Jožek u roku 3 minute mora popiti 5 litara kiselog zagorskog vina zvanog Noja, te nakon toga pogoditi boje po vertikali ili horizontali, ovisno od zadatka kojeg ćemo zadati voditelj. Zadatak može početi, vrijeme kreće sad. Jesi stigao? Jesam, sve sam popil. Znači imamo prvu rundu sad. Vertikala. Plava, čerlena, zelena, žuta, čini mi se plava, čerlena, ne, žuta. Stari moj, svaka čast! Bravo! Svaka čast, dođi da čujemo što živi misli. Đuro, izvoli. Ja ću poluditi. Ovo je baš nevjerovatno. Šta je ovo? Svaka čast. Hvala. Nama je toliko lepo da te gledamo, to je toliko nestvarno i ja sam sada definitivno siguran da za tebe ne postoji nemoguće. Sjajan si. Držim ti palčeve i srećno. Hvala. Zrinko. Jedna mala uputa vama koji ste doma, ne pokušavajte doma ovo. Moglo bi doći do prsnuća pa i do intervencije doktora Aleksića. Ovo je toliko čudesno, majstore, da siguran sam, tvoj roditelj će voditi ovom tvom daru računa koga treba zaista razviti onakvim kakvim ti zaslužuješ. Čestitam. Hvala. Izvoli. Ti si takav šmekir na ovoj sceni da ti ja skidam kapu, super čovječe. Ti si jedna šarmantna, duhovita legenda i ja ti čestitam na uspješno obavljenom zadatku. Vidimo se kasnije. Slobodan si!